Hey, good morning, good morning, good morning dahil sa tanan. Ay, udto na dahil. May udto sa inyong tanan, maayong udto sa tanan. Ano yan na punta, no? Update na punta para Old Rose na, tanan Old Rose. Asa naman to? Old Rose ni, no? Old Rose. Piliin lang ninyo, no? So, sa hilig og last to diya, ako nang isulat ang last to, no? Sa hilig og last to. Takanam na og pamaris na, no? Ni makakumbira ni nga last to. Kina manatong last to, no? Isa ra nakakumbi nga last to. Pero kuan-kuan lang nako. Gaan ta mo og pamaris sana. Pili lang ninyo nga pamaris sana. No? Tagaanta mo pamaris, murag ang missing na turon nga kumbi nga wa pa gipagawas ni pisiso. Kaning upat muni ang missing nga number. Muni ang missing nga. Muni missing. Tagaanta mo nagkumbi po na. So, sugod ta. Oy, Ma'am Rosel Busako. Oh, tagaan ka na ako pitik ron, ma'am. Palihog lang og like og share sa atong live. Like og share lang. Like og share, no? Like og share, no? Sa ganang pitik. Okay. Palihog lang og like og share, no? Sa ganahan og pitik. Like og share lang sa ganahan og pitik. So, dito sa 56 og 65. Ang pamarisan ni 7 ug 0. Muna pamarisan ano? Pwede 756, 765 or 056 or 065. Target rumble lang yapon ni. Target rumble lang yapon, no? Palihog lang kog like og share, ma'am Imelda, no? College. Shout out sa inyo, ha. Rosel Busako og Imelda College. Shout out sa inyo, ha. Palihog lang kog like og share, no? Nahan mo pitik. Muna pamaris, no? Sa 56 og okay, salamat kayo, ma'am Rosel, sa pag-like og share. 56 muna pamaris, 7 og 0. Pwede 756, pwede 056. Ito? Just. Wala po na yung butas dire. Asa na? Yun eh. Spartan? Ilang Spartan plus? 480. Ha? 480 ang Spartan. Ano naman ni size ni? Jeez.
Walay kuan. Size. Sa size mo tel. Size man siguro. GX man. 5 na lang. 5. Walay kuan. Minod na lang. Ha? Gamay-gamay na yung city. Size cute. Hindi kasi kung 5. Size sala daw. Pila man na? City. Pila po ni? Itira. Ano yung kaani? Pila yun kayo? Ito po. Wala na yung ani. Sino siya? Spartan. No. Lahi ni. Spartan man. Manual yung Spartan na yun. Mahal daan. Mahal sa Spartan. 450 daan. Size cute. Dogra. Size cute. Sa ko di ay. Size. Bibi man na. 5. Router po na 5. Router po. Asa itong medyas? Size na ito ko. Size ni? Ang bala naman po. Wala Spartan na mo da na size. Spartan na size. Spartan na. Size ang sakot. Wala na. Kanina nang dahil damo si 60. Sige ra. Katungagi na pinukuha og size wala. Iya pinukuha. Ano man? Kana mo, ano man siya? Gamay. Pila na Bex? Nice. Na Spartan na mo size? Wala. Wala, no? Sa mga size na? Bidjas? Wala mo bidjas? Ano na? Everything is new. Pura na ibalik. Ibalik. Kana. Gamay rang 5 di ay. Tuot, medyasan pa man. Di bulan mo medyas. City Bex. Sakto naman sa isa yada. Oh. Pila na 30. Hindi 380. 395 man na sir. Pila lang. Kan isa ni? Isa ko tanan para makuha nimo. Ah, Paris di ba? lahi kan sila. Kaya doon kita pa na. Pila naman po bidjas. Mau ni na Paris? Dili. Tara Bex. Muna. Eh, masih siguro na Paris. Lahi. Ikaw daw. Mo man ni Paris. Ha? Size. Mau pa ni sila? Mau ni dito mo gipa? Oo. Wala nga, puros to. Puros to. Ha? Dili anak baka nang anak siya. Jay, try daw ng isa. Sa sibilaan.
Kini sila, pares. Kana. Kasi duga-duga na ng stock. Gamay ba? Oh. Laban. Gani. 7 man eh. 7. Ang isa ka para sana go wala na dira go. Ang site. Kaning size. Pares. Wow. Size ni. Ito. Ano sila? Wala di ay. Pares. Kaya may wala ng display. May display mo ko to. Ika na. Pinagdama pares. Abugay lang. Si Dodo. Ang buhay pa si Dodo. Pwede po. Asa man kanira? Oh, kaning medyas. Pila na medya? Hindi kaning medyas, right? Ada. Pila nga ang benta? Benta na lang. Sige, sige. Wala na ito mo gidani. Wala na, wag itom. Kanang itom gid siya. Wala. Duha lang na. Doon. Nga ni Riyapon. Oh. Ay na din. Yan lang isa. Oh. Wala ko na nabili. Ka. Ano din? Ay lang ito, kana lang. Ay lang ito. Nagapalya. Ay, kuan mo dagan mo kuan. 480 ta no. Ay, nasa ko lang sa pagkakas. Mahala dito lang Spartan ay 750. Asa? 750. Sulod. Mahal di sa sulod. Bang mo dito ah. Ilagay ni Kuya dito sa 50 ako. 550 lang. Kasama sa yung doyan sila. Pero wala. 550 lang mo. Ay, nasa 50. 50 ra ay. 550. 550. Hindi na 500. Asa. Kuya, Ah, ang menu dito pila. Menu at pila. ah, Kasunod. minut. 70. Oh. Kasi Spartan naman doon, 750. Tawa mo na din siya. Medyas nila, 75. Lapas, Badchitra. Sa Muslim. Ako na
Salamat. Ako na to kung ang kauban po dere. Oh, salamat. Nay, kanduyan diri ha. Uy, sorry kayo guys. May customer no. Sige ya. Wait lang ha, tiwas na ron. Hindi ka talaga ako ito yan. Uy, mangon to mangon to pod boss. Amer. Mangon to dia, mangon to sa inyong tanan. Nakapaniod to na ba mong tanan? Oh, pasakay ta, na pasakay dia. Naari ka nang missing na to nga numero. Muna tong hatag nga pasakay no. Kay ni si may eskalera man gabi eh. Wait lang akin ako ipos. Si may eskalera man gabi eh. Ah, may nagkapanyato na mo. Mayo, nakapanood to na mo. Ako wala pa. Hoy, good morning. Good morning, Paderon. Unto naman, Boss Rodel. So, balik ta sa atong live no. Ulan na pod. So, diri na punta sa 5-0 nga lasto. Mani lasto no? Sa ganaan mga lasto. Pili lang ninyo naglasto diya. Palihog lang ko like og share boss Roel Cabol aron ta matagaan ka nang upitik ko niya boss. Like og share lang sa atong live. Palihog lang ko no, like og share. Uy, paniud to na taon kay daghan ra bang nabuang na. Paniud to na mo ha. So ang pamari sa atong 50 or 05 pwede 9 1 og 4. Target rumble lang gyapon no. Target rumble. Target rumble lang gyapon. Isyo lang yung rumble no. Oy, shout out ni Boss Ronel Cabol. Shout out sa taga Mindanao nga mga sugarol og swertres. Shout out sa inyo dia taga Mindanao. Taga Mindanao mapugo. Mga sugarol. Guys, salamat kayo sa pag-like ug share ha. Salamat kay Boss Roel. Wala-tulata lang atong pitik ha. Mapampayalaw na. Dayo pa. So, sa 2-8 na punta. Target lang ball lang yapon no. Target rumble. Sure lang jud og rumble para sure ball. So, sa 3. Dirita sa 2-8. 28. Itong hatag 7 gyapon no. 7 og 8 no. Double og 9. Target rumble lang gyapon no. Kamo na bahala sa pamaris. Kamo na bahala sa pamaris no. Ay, salamat sa pag-like ug share Ma'am Jumesh Migalio. Nakapaniud to na ba mo diha? Kami wala pa kayo misudan.
No, palihog lang kog like ug share sa atong live. Muna atong pamaris no sa 28, 7 or 8 or 9. Target rumble lang gyapon. Sure lang gyud mo rumble no. Sure og rumble para sure ball. So dirita sa atong 6-8. So 6-8 na to ang pamaris na to diha. 5 ug 1. Target rumble gyapon. Target rumble. Sure lang yung rumble para sure bola. 5 ug 1 ang pamaris no. Pwede 5, pwede 1. Pwede 5-6-8, 5-8-6. Pwede 1-6-8, 1-8-6. Target rumble lang gyapon. Target rumble. So dirita sa 2-6 na to. 2-6. Ang 2-6 na to pamaris ay 9 og 8 og 5. Target rumble lang gyapon no. Target rumble. Dubo ang gabi atong live gabi kay atong 906 gislairan man. Kay 960 gislairan. Tung live. Ay live gabi ga apon dai sa alas 5. So diri na ta sa atong pamising, atong iparis-paris ni. Muni ang hat kayo karon. Kaning upat hat kayo. Kiwa ni gawas sa wag ipagawas ni BCS oh. No? Ang pamaris ani pwede 5 1 to 5 1 8 5-1 to 5-1-8. Target og rumble lang gyapon. Target og rumble gyapon no, target og rumble. No, sa bago pa diha palihog lang kog like og share sa atong live, like og share sa ganahan og pitik. Pitik ni Master. No? 5-1 to 5-1-8 sa ganahan lang ani no, muni missing karon. Pwede pod 2-1-8 og Maria raman. Ito na 2-1-8 or 2-5-8. Target rumble lang gyapon no. Target rumble. Target rumble. Kay ni Simi na, ni Simi eskalera gabi. No? Kay ni Simi gabi, pwede siya mo double, pwede siya mo eskalera karon, pwede po siya mo triple. No? DET. Meaning sa DET. Pwede mo double, eskalera ug triple karong alas 2. So bantay-bantayin ninyo no. Bantay-bantayin ninyo. Pwede niyo pamarisan po na pang double. Bantay-bantayin ninyo. Target rumble lang gyapon, target rumble. So mohatag kog pang triple no. Ang kusog nga triple. Kusog nga triple. Seven, 777 og triple to. Muna kusog nga triple karon, basin mo triple na si Pisiso. Ano? So, mao na tong numero karon, palihog lang kog like ug share sa atong live. Like ug share sa ganahan og pitik. Sa ganahan og pitik ni Master.
Sa ganahan og pitik, like ug share lang sa atong live. No? I-like ug share atong live. Bago mo comment dia nga ganahan og pitik. Comment lang mo, comment sa ganahan og pitik. Kaya ako nang i-review niya. Kinsa tong nag-like ug share sa akong live. Og ni comment dia. Palihog lang og like ug share no bago mo matagaan og pitik. Atong pitik 1 kumbi only. 1 kumbi. 1 kumbi only no atong pitik. Okay, Boss Ruel, ulat lang boss sa kay pagman sa atong live mga tagkuron pitik. Palihog lang ko no, like ug share sa atong live, like ug share lang sa atong live. Aron matagaan natog pitik 1 kumbi only. Palihog lang kog like ug share Ma'am Lucita Pasonio sa atong live no, like ug share sa atong live ma'am. Like ug share ma'am para matagaan na pitik kini. Palihog lang ko no. Kay di na ko muhatag og pitik sa human ako og live ay pa mo comment. Nabay dagan na ay pa mo comment. O sige boss, matag ko ron, Boss Ruel, matag ko karon. Palihog lang kog like ug share ha. Like ug share lang akong gipangayo ha. Like ug share lang akong gipangayo ha. Palihog lang kog like ug share sa tong live no. Para matagaan og pitik 1 kumbi only. O mamiya, palihog lang kog like ug share sa atong live bago matagag pitik no. Like ug share lang. Hatag lagi og pitik basta mo like ug share sa atong live. Mo like ug mo share sa atong live no. Muna tanan tong kumbi no. Para sa old draw. Old draw na ni tanan no. Pangitay lang ninyo dia old draws na tanan. Muni atong pamaris dire. Target rambo lang gyapon no. Sa ganahan og pitik no, palihog lang kog like ug share. Like ug share lang ha. Sa ganahan og pitik. Like ug share lang sa atong live no. Bago mag-comment mo lang ta magkinsay ga-share sa atong live. Palihog lang ko like ug share. Like og share sa atong live. Mora no? Like ug share para matagaan og pitik. Like ug share lang no. Balikpid na na. Okay, maragwa na ganahan sa atong pitik no. Pag alas 12:20 mo finish ta sa atong live no. Target rumble lang gyapon na tanan. Target rumble, show lang gyud mo rumble. Sa ganahan og pitik diha palihog lang kog like ug share sa atong live bago mag-comment no. Pag comment lang mo. Comment lang mo diha, comment lang sa ganahan og pitik. Pero first, guys ako isa ka like og isa ka share. Mura og gipangayo aron tagaan og pitik. Aron isa ka kumbira ni, isa ka kumbira atong pitik. Isa ka kumbira atong pitik no. Palihog lang kog like ug share bago mag-comment. Comment lang mo diha, comment lang. Alas 12, mga alas 12:25 mag-enta sa atong live. Magulat ko sa inyong comment no, maglantaw ra ko, lantaw na ako kinsay mag-comment sa atong live ya. Target rumble. Palihog lang kog like ug share lang sa atong live para matagaan og pitik bago mag-comment. Share ka kumbi ni atong pitik, 1 kumbi only.
Dali na. Maniod to tanin yung tanan no, maniod to tanin yung tanan. Comment na mo sa ganahan og pitik, comment lang, comment. Pero first, like o share sa, i-like o share sa atong live para matagaan mo na ako pitik, isa ka kumbira ning pitik. Lord, we give you this, Lord, Lord, salamat sa blessing imidiyato sa Lord. Nang talod ko kaning blessing imidiyato sa Lord. Maghatag kalap sa tugang kalap sa mga pangawas mo, tawas mo, Magimi may mga pagkakalay ko rin sa salamat po yung nagpapuro. Lord, kaning tanan ulit yung pangalan ko sa mga pangalan ni Jesus. Oo, maniod to tanin yung tanan, maniod to ta. Kaon sa daan, Boss Ruel, kayo na. So palihog lang kog like ug share sa atong live no para matagaan og isa ka kumbi nga pitik. One kumbi only. Pitik na ako. Like ug share lang akong gipangayo. Like ug share lang no. Palihog lang. Bago mag-comment. Pero sabutan ninyo daan no. Ang matagaan og pitik ayaw niyo ipanghatag kay aron dili ma-sold out. Aron dili ma ligasan. Palihog lang ko ayaw gyud ihatag ninyo atong pitik. Kay minimum ra ni atong pitik. No, wala na yung mga ayo diha. 5 minutes to go. Ay, may ito na mga boss, Marcelo Balukan. Boss, palihog lang kog kuan boss. Like ug share sa atong live. Boss Marcelo. Oh, palihog lang kog like ug share sa atong live no. Sa ganahan og pitik dia like ug share sa bago matagaan ako. Nantawon ako nang kinsa nag-share sa atong live. Niuto day tanin yung tanan. Kana ni comment dire nya wala ni hatag wala bitaw ni like o share didi ko mo hatag og kana o pitik. Pila ra man gud pag like ug pag share lang sa atong live dali ra man kayo.
Boss Rodel sa Gayon. Baliw lang kong like o share sa atong live boss, no? Taga Valencia. Shout out sa inyo, taga Valencia diyan, no? Shout out sa inyo. Baliw lang kong like o share, no? Okay, marag wala na yung mga kuan, pitik. Sige, tagaag chance to. 12:30. 4 minutes to go. Target rumble. Sa atong pitik ron. Pitik lang to, no? Palihog lang kog like og share sa bago matagag sa kakumbi nga pitik. Oy, Boss Abraham. Nga, palihog lang kog like og share. Like og share, bro, Boss Abraham Lantaka. O Ritzel Nanilignap. Palihog lang kog like og share, no? Like og share, no? Ako rin private message sa inyo ang atong pitik. Palihog lang kog like og share.
O Ma'am Sandra Murad. Paliw kog like og share ma'am. Like og share sa atong live, Ma'am Sandra. Tagsa-tagsaw na pud nako niya. Kuy daghan-daghan na ra ba sila? Tagsa-tagsaw na pud ata ko niya. Like og share lang ang gipangayo no, like og share. Like og share lang sa atong live mo akong gipangayo no. Pwede po nung mag-quadrig kombi no. Pwede ta mag-quad kombi po dre. Kuha po mag-kombi dre. Kuha po mo. Labi na ng kuan kaning 5128 kanang may nga missing dia muna kusog na karon. Paliw lang og like ug share boss. Pulito gumadlas boss. Okay, salamat kay sa pag-like ug share Ma'am Rachel. Salamat. So 1 minute to go na lang para matagaan og pitik ang uban no. Paliw lang og like ug share lang ako gipangayo, like ug share. Okay, salamat kayo. Like o share lang. Okay, wala na. Maura na. Alas 12:30 na. So, magtapos na ko sa akong live, no? Salamat sa mga viewers. Thank you kayo sa inyo. Ay mo kalimot aning 5128 na itong amazing kana. Tayo ipon na ninyo. Jack 5-5 lang good. Target rumble. Issue lang yung rumble. Rumble lang gid mo sure dia. So maura na, good luck sa atong tanan o God bless, maayong udto sa inyo ha. Be safe guys and thank you for watching.